Jotono lamsogo tinini sungnai BA first semester ni major paper 1 only norona tide question change share khlainai in video ni bisingtoi norona ang tabo 12 ma 2 marks ni kisa hapiel ni ba college ni je exam ngai amone question change kisa sa read norona tabo hengke noro ani video na paitha jora nai de te channel subscribe khlai de jodi channel ko talangoi tong hangke ba hengke tabong nai de song bisile no sini video sengla sinai hingga sini tabo puilana baramani tongo puilana phaika kaisa ek number ni Sir George Abraham Grayson by Sijak sino tibetan kok bosong ni mungrem senamdi te o mungrem ni bisingtoi kok borok bo dikholok kelai amono sidi tabo ke am paikha tabo ke next tongo 2 number ni question 2 number ni ta phainai sini baramani norona pura 3 tari ni ang norona i video ni bisingtoi tabo ke nai de 2 number phaikha kok borok kok ni hamkrai khelaina thang tani Binoy Deborma ni yak kumon ni marino funuk dihni sao hengke nade Binoy Deborma ni je yak kumon bo je simani amono bo funuk dihni sao je kok borono kuchogoti setane tabake chine next phayo 3 number ni question je barmane amongka 3 number mani kok borok no kusogoti sana bagoi samung tanglangnai phatar hani khorok char kok soi sikurung rok kok borok no tamo mung pharkha phalangkha mari oi sidi hingke taboke o tinta totally barmani paikha taboke 2 marks ni kisa share khlainai taboke ongka 1 number tongo kok borma ong tripura bekaron bijab sinai sabo tei bo bisio karijak take 2 number tongo Sirisa Srinoi Sritam Sriya kok thai bo samongo thepajak tamoke 3 number tongo 1920 karijak kokma bijam ni mung tamo tei sinai sabo nge taboke chini 4 number ni question te 5 number tong paithak 4 number tongo Dolor Ahmed ni ulnoi kok borok kokma bijam ni mung tamo tei bo bisio karijak taboke 5 number tongo kok borok tei dimasani bisingo kok solai tei phelaima ni no sidi nge nor ani video no bahai jaka video no saja khangke ba like tei channel no subscribe khlai bedi nge nor ani baga ang tebo next video kubangma proshno kubangma question tui phainai nor channel no subscribe khlai toni bedi jotono hambai।